Hai kawan-kawan, selamat datang di petualangan 3 Sekawan. Kawan-kawan, apa kalian sudah siap berpetualang bersama Agent 3 Sekawan? Baiklah, semua sudah siap nih. Hari ini 3 agent akan menjalankan 2 misi lingkungan dan 1 misi pengetahuan. Sebelum kawan-kawan mengikuti petualangan, ayo kita kenalan dulu dengan 3 agent yang bertugas hari ini. Agent pertama ada agent Marsha. Agent kedua ada agent Aurel. Dan agent ketiga ada agent Ica. Kawan-kawan, inilah 3 agent yang akan menyelesaikan misi hari ini. Dan misi yang dijalankan pertama kali adalah misi lingkungan. Ayo kawan, kita cari tahu agent yang menjalankan misi lingkungan di mesin acak misi. Mari kita berhitung ya kawan-kawan. 1, 2, 3, berhenti. Wah, ada agent Ica nih kawan yang sudah siap menjalankan misi lingkungan. Apa nih kawan nama misi lingkungan hari ini? Ayo kita cari tahu dan sapa agent Ica bersama-sama. Halo agent Ica. Hai kawan-kawan, waktunya agent Ica nih yang beraksi. Nah kawan-kawan, hari ini agent Ica mendapatkan misi lingkungan. Tapi sebelumnya kita lihat dulu yuk misinya. Ini dia. Misi agent Ica kali ini adalah sawi sendok. Sawi sendok. Sawi sendok itu apa ya kawan-kawan? Agent Ica tahu dong sayur sawi itu seperti apa? Kalau sawi sih agent Ica tahu. Tapi kalau sawi sendok kira-kira apa ya kawan-kawan? Jadi sayur ini masih satu keluarga kok dengan sawi hijau. Hanya saja ini bentuknya seperti sendok. Oh, kalau begitu agent Ica mau cari petunjuk dulu ya. Yuk kawan-kawan. Kawan-kawan, itu ada greenhouse tuh. Coba deh agent Ica mau coba masuk aja dulu ya. Agent Ica, memangnya tidak apa ya kalau langsung masuk seperti itu? Nggak apa kok, kan agent Ica cuma mau lihat-lihat doang. Yuk kawan-kawan. Duh, ini agent Ica main masuk aja nih kawan. Kalau yang punya tahu dan marah bisa gawat kan? Malah gagal nanti misinya. Siang dek, lagi apa ya? Aku agent Ica dari 3 Sekawan. Halo, saya Oleh. Saya di sini sebagai project manager untuk Yum Organic Farm. Nah, gini Pak, maaf ya, tadi tuh agent Ica masuk nggak izin dulu. Gini, agent Ica tuh lagi cari sawi sendok gitu, itu apa sih? Sawi sendok? Mungkin bukan sawi sendok, namanya pakcoy ya. Oh, gitu. Nah, ini nih, contohnya ini. Jadi kenapa? Mungkin orang bilang sawi sendok karena bentuknya kayak sendok. Padahal nama aslinya itu pakcoy. Wah, benar nih, bentuknya mirip banget sama sendok nih. Nah, ini nih kawan, pakcoy atau sawi sendok. Seperti yang sudah tadi disebutkan, pakcoy ini masih satu keluarga dengan sawi hijau. Hanya bentuknya lebih pendek, lebih kecil, dan memiliki batang daun yang melebar seperti sendok. Nah, Pak, kalau misalnya mau nanam pokcoy ini susah nggak sih? Enggak sih, ini mudah. Biasanya ini awalnya kita semai dulu ya dari biji, terus dibiarkan. Ini umurnya kalau panen itu sekitar 1,5 bulan. Oh, kalau gitu agent Ica mau ikutan nggak nanam pokcoy ini? Boleh, ayo kita praktek ya. Oke. Jadi gini Cak, untuk menanam pakcoy biasanya kita yang pertama kita siapkan media tanamnya. Dan media tanamnya ini adalah campuran tanah dan kompos. Dan kita komposnya juga bikin sendiri loh. Seperti biasa ya kawan, sebelum menanam kita harus menyiapkan media tanamnya. Nah, selain ini apa lagi? Nah, selain ini kita biasanya siapkan benih pakcoynya. Benih pakcoynya. Nah, ini benih pakcoynya modelnya kayak gini. Setelah itu baru kita siapkan ada kotak semai. Jadi kita ada
mencoba untuk bikin kotak semainya. Ayo Ejen Ica, masukkan media tanamnya ke kotak semai. Isi dengan merata ya, jangan sampai ada yang terlewat. Ya kalau udah seperti ini baru kita bikin larikan untuk menyemai biji pakcoynya itu. Nah, selanjutnya dibuat lubang panjang seperti ini kawan untuk menyebar benih pakcoy. Lubang satu dengan lubang lainnya dibuat dengan berjarak ya. Tinggal dimasukkan nih benih pakcoynya di lubang yang tadi ya kawan. Terus abis ini diapain lagi? Setelah semuanya ditutup, baru kita ambil ke rak persemaian. Proses awal penanaman selesai kawan. Kotak semai tinggal ditaruh di rak semai. Terus Pak, abis ini diapain lagi sih? Setelah ini biar mudah cepat berkecambahnya, kita siram dengan air ya. Seperti manusia ya kawan, tumbuhan hidup juga memerlukan air dan makanan. Nah Pak, ini ada campuran lain atau cuma beberapa air doang? Ini cuma air aja. Jadi ini untuk biar dia mudah kecambah saja sih. Setelah 1 minggu, benih pakcoy akan tumbuh kawan dan sudah muncul beberapa daun. Kemudian sudah bisa dipindah satu persatu ke dalam polybag kecil. Jadi kalau sudah kita punya tanaman yang udah umur 1 minggu, baru kita siapkan polybag dengan diisi media tanah dan kompos. Ya, model seperti ini. Dan setelah itu baru kita bikin lubang-lubang tanamnya menggunakan bambu. Ini biasanya kedalamannya sekitar 2 cm. Tidak sulit ya kawan, cukup buat lubang pada media tanam lalu pindahkan tanaman pakcoynya. Tapi harus hati-hati juga saat memindah tanamannya. Jangan sampai akarnya putus, karena akar itulah tanaman bisa menyerap air dan pupuk dengan baik. Nah Pak, biasanya tuh tanaman ini disimpan di polybag tuh sampai umur berapa sih? Disimpan di polybag itu sampai umur 2 minggu. Atau nanti bisa dilihat tuh yang sebelah sana kita ada yang umur yang sudah 2 minggu. Oke. Setelah 2 minggu, tanaman sudah lebih tinggi kawan. Saat ini bentuk daunnya sudah terlihat seperti sendok kan? Nah ini yang umur 2 minggu. Setelah 2 minggu kan dipindah ke kebun. Nah di kebun itu selama 1 bulan. Jadi nanti yang udah umur 1 bulan siap dipanen. Mau lihat ke kebun yuk? Boleh? Ayo. Ya. Nah ini tanaman pakcoy yang siap untuk dipanen ya. Oh, jadi sayuran pakcoy bisa dipanen saat umur 3 minggu atau 1 bulan kawan. Nah kawan-kawan sudah lihat kan tadi Ejen Ica menanam sayur pokcoy. Ternyata mudah kan kawan-kawan? Berarti misi Ejen Ica hari ini sudah berhasil. Yeay! Nah kawan-kawan jangan kemana-mana ya, karena abis ini ada Ejen lain yang akan menyelesaikan misinya. Dadah kawan-kawan, salam 3 sekawan. Hai kawan, kembali lagi nih di 3 sekawan. Sekarang kita lanjutkan ke misi lingkungan yang kedua yuk kawan. Tapi siapa nih Ejen yang menjalankan misi lingkungan yang kedua? Ayo kita cari tahu lagi di mesin ajak misi. Mari kita berhitung bersama-sama ya kawan. 1, 2, 3, berhenti. Yeay, ada Ejen Aurel nih kawan yang menjalankan misi lingkungan. Ayo kita sapa Ejen Aurel. Halo Ejen. Hai kawan-kawan, saatnya Ejen Aurel beraksi dan hari ini Ejen Aurel mendapatkan misi lingkungan dan hari ini nama misinya adalah Tara. Misi hari ini adalah Bank Biji. Bang biji ya kawan.
Tahu Agent Aurel kalau bank itu untuk menyimpan uang. Lalu bank biji ini untuk menyimpan biji-bijian ya? Iya benar, bank ini memang tempat untuk menyimpan biji-bijian, Agent. Oh begitu, jadi Agent Aurel harus ke bank biji dong kawan-kawan. Tapi Agent Aurel kemana nih kawan-kawan? Coba deh Agent Aurel pergi ke kebun raya Bogor. Ya sudah deh kalau begitu kita ke kebun raya Bogor yuk. Yuk kawan-kawan ikutin Agent Aurel terus ya. Kawan, Agent Aurel sudah ada di kebun raya Bogor nih. Di sini bukan hal aneh lagi loh jika kita melihat pohon-pohon yang tinggi. Loh, ini Agent Aurel kok malah duduk di bangku taman sih kawan? Kan Agent Aurel lagi bingung kawan. Ya, yang semangat dong Agent Aurel. Ayo, dicari lagi ya bang bijinya. Ya udah deh. Akhirnya kawan, Agent Aurel menemukan bang bijinya. Yeay! Nah kawan-kawan, ternyata nama tempat ini Bank Biji. Yuk kita langsung ke dalam. Permisi Pak. Ya, Halo, perkenalkan saya Agent Aurel dari 3 Sekawan. saya Bapak Aulia dari Kebun Raya Bogor, dari unit Bank Biji. Mari persilakan duduk, Adik Aurel. Pak, tadi Agent Aurel lihat ada tulisan Bank Biji. Nah sebenarnya Bank Biji itu apa sih? Tapi biasanya kalau bank itu untuk menyimpan uang. Iya, Bank Biji itu merupakan salah satu unit di Kebun Raya Bogor yang mengelola penyimpanan biji. Itu di situ ada banyak biji-biji dari seluruh dunia. Pak, kalau koleksi biji-bijian yang ada di sini ada berapa sih semuanya? Kita sudah mempunyai koleksi biji sekitar 107 suku, ada 300 marga, terus ada sekitar 400 spesies dan 688 spesimen dengan total biji 1.900 biji. Pak, Agent Aurel boleh lihat biji-bijian nggak? Oh silahkan, mari kita ke belakang. Jadi penasaran ingin melihat seperti apa ya biji-biji yang ada di sini? Ini tempat menyimpan biji yang kita simpan koleksinya. Di sini pakai penyimpanannya suhu minus 21. Ini ada beberapa contoh koleksi biji. Jadi nih kawan, koleksi biji-bijian yang ada di bank biji ini disimpan dalam lemari pendingin dengan suhu minus 21 derajat Celcius. Setiap biji-biji dikemas sesuai dengan jenisnya. Di depan kemasan diberi label nama dan informasi tentang biji tersebut kawan. Ya, mari kita lihat contoh-contoh koleksi bijinya. Ini ada beberapa contoh koleksi biji. Ini termasuk biji-biji yang ada rambutnya. Bijinya lucu sekali ya kawan, ada bulu-bulu halus. Sekilas tampak terlihat seperti rambut nenek berwarna putih ya. Duh, namanya sulit sekali nih kawan. Uricea distrentia. Salah kawan, Urictia dicentrica maksudnya. Ini ada beberapa biji-biji yang unik. Kalau yang ini kawan-kawan pasti sudah pernah melihat kan? Bijinya masih satu keluarga dengan jengkol. Memang mirip sih, hanya saja biji ini lebih besar dan lebih tebal dari jengkol ya kawan-kawan. Pantas saja bijinya besar, buahnya juga sangat besar kawan. Lebih besar dari jengkol yang biasa mama kalian masak loh. Ini contoh buah Neisseia cangkangnya. Satu keluarga dengan tuh kapuk. Astaga, ini besar sekali bijinya kawan. Tapi apa nama buahnya ya? Kelapa laut ya? Kebayang tidak sih kawan? Bijinya saja sudah sebesar ini. Apalagi buahnya ya? Waduh, pasti besar sekali ya. Duh, Agent Aurel pakai peluk-peluk lagi nih. Berat tidak Agent bijinya? Lihat deh kawan, saat dipeluk bijinya langsung menutupi badan Agent Aurel. Saking besarnya kawan. Terus ada beberapa
buah lagi namanya timun hutan. Ini yang suka menjadi inspirasi para gliding. Biji-biji ini hanya sebagian kecil contoh biji yang ada di bank biji, kawan. Kalau Pak Aulia harus menunjukkan semua jenis biji yang ada di bank biji, bisa seharian penuh, kawan. Pak, ini replika bunga bangkai sama bunga Rafflesia arnoldi ya? Iya, kita ini bikin replika bunga bangkai sama replika Rafflesia arnoldi. Ini ada dibikin dari biji-bijian. Ya udah deh, Agent Aura pamit dulu ya Pak. Terima kasih ya Pak sudah mengajak Agent Aura untuk berkeliling di Bank Biji. Oke, terima kasih. Sampai jumpa. Dadah. Nah kawan-kawan, sudah lihat kan tadi kegiatan Agent Aura berkeliling Bank Biji. Nah ternyata tadi banyak sekali loh biji-biji yang unik. Nah berarti misi Agent Aura hari ini sudah berhasil. Yeay! Nah kawan-kawan jangan kemana-mana ya, karena setelah satu ini ada agent lain yang akan menjalankan misi. Dah kawan-kawan, salam 3 sekawan. Dua misi sudah selesai dijalankan dengan sangat baik, kawan. Waktunya kita menjalankan misi yang terakhir, yaitu misi pengetahuan. Dan agen yang menjalankannya adalah agen Marsha. Yuk kawan, kita sapa agen Marsha bersama-sama. Halo agen Marsha. Oh, hai kawan-kawan. Sekarang Agent Marsha lagi ada di daerah Bintaro. Tapi Agent Marsha bingung kawan-kawan. Sekarang Agent Marsha mau ngapain ya? Ayo dong kawan-kawan, kasih Agent Marsha misi. Oke deh, agen Marsha sudah siap menyelesaikan misi hari ini kan? Sudah siap banget Kerong? Oke, kalau begitu kita langsung lihat aja yuk kawan-kawan. Ini dia misinya. Tada! Nama misi pengetahuan hari ini adalah hewan berduri menggemaskan. Hah? Hewan berduri menggemaskan. Kira-kira itu hewan apa ya kawan-kawan? Ayo, menurut agen Marsha, apa sih tuh hewan menggemaskan dan berduri? Jenisnya hewan. Terus kulitnya berduri. Dan juga menggemaskan. Aha! Apa jangan-jangan landak kawan-kawan? Tapi kan landak tidak menggemaskan. Terus apa dong kawan-kawan? Ada kok landak yang menggemaskan, agen. Namanya landak mini. Landak mini? Mini itu kan artinya kecil, berarti landaknya kecil dong. Ya sudah, kalau begitu Agent Marsha mau cari landak mininya dulu deh. Oke, ikutin Agent Marsha terus ya kawan-kawan. Let's go! Kira-kira mana ya kawan landak mininya? Wah, kawan-kawan, ini hewan apa ya? Ini sih jenis hewan. Terus kulitnya berduri. Apa jangan-jangan ini landak? Tapi setahu Agent Marsha itu kan landaknya warnanya coklat, tapi kok ini warna putih ya? Halo. Halo Om. Ini siapa ini? Saya Agent Marsha dari 3 Sekawan. Agent Marsha? Iya. Oh, Agent Marsha lagi ngeliatin apa? Gini, Agent Marsha lagi penasaran ini hewan apa ya? Ini landak bukan sih Om? Coba kamu lihat, ada durinya nggak? Ada sih, tapi Agent Marsha taunya landak itu kulitnya warna coklat, bukan warna putih. Iya, karena ini memang landaknya beda sama landak yang di luar. Ini namanya landak mini. Landak mini? Iya. Landak mini ya? Pantasan ukurannya kecil. Betul, kamu mau pegang nggak? Mau dong. Nah, Kawan-kawan, selamat datang di rumah landak mini. Wah, banyak sekali kawan landak mininya. ayo sini yuk. Nih, Om mau kasih lihat nih, Marsha. Ada landak yang satu lagi yang besar. Tapi ini hati-hati, kalau kena durinya bisa bahaya. Tunggu sebentar ya. Iya. Apa ini tahu nggak? Bentuknya seperti apa? Landak. Landak
yang besar itu namanya landak Hutan. landak hutan. Nah, jadi kalau landak hutan bahasa Inggrisnya porcupine dan ini durinya panjang-panjang dan bahaya, nggak boleh dekat-dekat. Nah, teman-teman, kalau landak yang Om pelihara itu durinya pendek-pendek dan kalau dilihat dari depan itu lucu. Iya, nih coba kamu sini. Wah, ternyata landak mini ini juga bisa berenang loh kawan-kawan. Lucu ya. Nah, sekarang kamu mau bantu Om nggak mandiin landaknya? Mau banget. Mau ya? Memandikan landak mini bisa membantu tubuh mereka agar tetap sehat dan segar loh kawan-kawan. Tapi memandikan landak mini cukup 2 atau 4 minggu sekali ya kawan-kawan. Nang inung, landakku tayang, udah mandi. Sekarang waktunya bobo ya. Hehehe. Ejun Marsha ada saja nih. Nih, Marsha lihat. Iya. Tuh. Oh iya, bener-bener. Lihat tuh, landaknya lagi nyusuk tuh, lagi rebutan. Wih, Lucu nggak? lucu banget. Iya, lucu banget, imut-imut. Iya, lebih kecil banget. Tahu nggak, dia ini nyusunya sampai usianya kira-kira 40 hari. Tahu nggak? Nggak cuma orang lo yang nggak rambutnya itu rontok. Landak juga dia ada mengalami namanya ganti duri. Kalau bahasa Inggrisnya namanya quilling. Jadi dia usia 2 bulan ke atas, itu nanti durinya berganti. Ada yang rontok, nanti ada yang tumbuh lagi. Itu kayak kita, giginya kan kalau masih bayi kan ada gigi susu kan? Ya. Nah, landak juga sama. Nah kawan-kawan, ternyata landak mini itu jenisnya ada banyak loh. Ada sekitar 16 jenis landak. Jenis landak mini salt and pepper, durinya berwarna putih dibalut hitam. Mukanya putih dengan warna gelap pada hidung, mata, dan telinga juga. Lalu ada jenis landak mini silver. Durinya ada yang berwarna hitam dan putih. Mata, kulit, dan hidungnya berwarna hitam. Kemudian ada jenis landak mini albino. Muka dan durinya berwarna putih kawan. Sedangkan kulit, mata, dan hidungnya berwarna merah muda. Selanjutnya ada jenis landak mini kempen. Jenis landak ini tergolong masih langka kawan. Durinya berwarna putih pirang dan kulitnya berwarna coklat muda. Nah, kawan-kawan, landaknya lucu banget. Oke, kalau begitu misi pengetahuan yang Ejun Marsha jalankan hari ini sudah berhasil. Yeay! Dadah kawan-kawan, salam 3 sekawan. Selamat Ejun 3 sekawan, kalian telah berhasil menyelesaikan misi dengan sangat sempurna. Oke deh, para Ejun harus kembali ke rumah nih kawan. Nah kawan-kawan, ayo kita ikuti kegiatan para Ejun dengan memfollow akun Instagram 3 sekawan di @3sekawan_DAITV. Sampai jumpa lagi kawan-kawan. Salam 3 sekawan.